So hello friends, again norok bai teisa video kwtal o malphika khe tini video khe college o chini third semester ni admission bagwi tabuk ang thang tongo. Hwnkhe thangwi admission ni rang rok bwswk, 500, 550 hai wngwi o, tobo tei 8 teka, 7 teka o hai kom ta. Kisa bemil ta do. Hwnkhe tabuk thanai college o, ampai admission rok wngnai, tam khai, tam khai, no joto phwrwngano. Tini khe department, department khagwi rijak, chwng khe education department bwla. Hwnkhe o jaga o ang ingko intro cheng nukha, kan logi Suman rok tongo. Hwnkhe bo hwnkha khe fresher thanai o TSF ni wngwi borok khe admission rok wngya. Poile phobo tai. कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है। Hwnkhe ba tei ta khasinsa, amtwi rok no wngkha ta. Poile na. Hwnkhe hari direct moto borok thangsin. Tabuk khe ang iko thangwi tongkho, sogwi yakho, but sogwi nai twrwk twrwk thangwi tongo, tamni hwnkhe exam, mane exam ya, sorry, admission wngna to kisa lero hera hwnkhe chwng line rok ma bachano siya, tamni hwnkhe borok kwbangma haiphano department tini kom si, abagwi aswk line rok bacha nangla khai ma tongo ta ang. Ang Dola Kwpra phano se sogwi yakho. Hwnkhe si college o tam tam ni, mane khe exam fee, tam fee, tam fee, tam tam ni fee, nokno ang screen o ri rwmano. Je notice board ta, je notice abo screen o ri rwmano norok kisa nai nai di, mwchangjak. Tini admission wngnani fee card to nangnai nangnai he da college life to. Fee card nango, main hwnkhe fee card, admission wngmani do. Khe o jaga tamo, khe o jaga food festival, 3 din, 3 din. O jaga 24 tarik theke 26 tarik jora food festival hwnwi engo banner thejak. Even tao sali bai tamo kunu food festival kwrwi la. Sarigo wngna ta sarigo. Tabuk direct college o, yang college sanai. O, bono oro khiklai galang sinai. Oro borok milai thanglai sinai ta, e jaga o para o. Ya, ya, ya. Than, than, than. Naphanya nangno? बड़ा हरामी हो बेटा। So, khe friends, tabuk khe college o sok paigra kha, college o sok pai oro kisa sa bathak tong phaikha. Hwnkhe iko ayang o admission wngmani jaga ta, hwnkhe baksa iko tini omo first semester rok tongna, bike class o cholina bongni, ayang Rajib sok paijak. Tamo bahai admission wngkha? Wng paikha? Rang bwswk nang sa, dui kisa sa. 542. 542? 42 boro malainai se. Tai 2 taka dolok rwkha. Ha? Dolok. Arrange khai. 42 na? Boro bang sla? Bango, line ma basong saka o. Saka da? Chwla rok saka se. Iye boro ta bwrwi ho tola? Bwrwi rok tola. Komi tongo chwla rok thastani. Ni na logi ready ba? Re haji ta. Haji da, logi. Line kom, kwrwi hai, bwrwi rok kwbangmani. Tabuk kaisa panga hinwi Anthony cash kwrwi, GPay rang, abagwi tabuk tei kanna bagwi eng thangna dugano, bini bagwi ang ma thangwi tongo. Gas hinwi yang khe bwrwi rok line bangma nahari. Admission tong ya ko, tabuk join bagwi rang karina gana yago cash. Cash la rok hai phano kom si line bwrwi rok bangmani. Hingke tabuk dogano thangwi rang karina bai pai, line o thangbai ta. Oh, nari. Cash nang ta. Chwla rok line kom. Eko rang yago nakha 600, oro tai 2 tega. Total price hingke 542 bla. Ya bagwi ta. Aro ma thangwi soi rok ma rw ta. Rang rwui. Tai bo ani 2 tega oro rwma bagwi. Bo ani 2 tega ri rwkha, ya bagwi belai belai hambai. Tamni khe chini 42 wng bwla, 42 jaga bo kom rwkha, ang aro bini 2 tega tang kha tai ra ani, yang tai 60 tega. Yang bwrwi rok line khe sai bai aske kolokma. Friends, tabuk khe admission bo wngwi paikha, admission wngmani mane proof tamo khe ko, oi khe swi roho aswkno. Aswkno swi roho tei kuni ya, khe admission ni rang narwkha aswkno paikha ta. Yang tabuk phatar kisa aswk tonglaima ta, borok bai baksa. Tabuk khe Jayanta bike twi phaikha, yang khe Akash bai thang. Tabuk thanglai sinai ta college ni. Tabuk khe thanglai sinai, admission rok bo paikha. Tei tangsa thanglai sinai ta direct nogo. Few moments later. Tabuk khe ang park o haijak, park o habwi naigini kisa sa, park o habya balok kha. Hingke ticket ma khainai, ticket borok masa o 20 teka. Hingke o jaga o ticket counter. Hingke ko sini Khumulwng Park. Ticket ta nakha. Ticket phunugwi tabuk hapkha. Park o haya balok suka, jagi rok phaimani. Hingke puila bwskango haikhe malai pa tao tei park clean khaikha, mane tei sap sutra wng tongkha. Tao kisa guri naigina ta park, Khumulwng Park. Kepa kwrwi. Borok kom. Tabuk rogo khe. Mukti bo tabuk khe twi si rwliya. Ai khe rwo. Tobo ta khe borok rok aswk kwrwi bwla. Gi o jaga nahadi. Ek, dui, tin, char, panch, soita mukti tangjak. Samjani mukti wngkha festival khaiya kho. Tabuk khe ang o mukti gana phaikha. Haiphano o mukti ni mane mwkhang nukya. Iko naidi soita borok. Bah, tamjani sam samjani tangkha. Saising maliya. O jaga rok bumung rok se enta. O soita mukti paper bai rijak. Torwi mani. Di yang ni park ni view bising ni omo rok tongo, oro buphang rok tongmani biyang thangwi sai manliya. Omo rok khum rwi tongkha. Hingke park to aswk haya balokha. Kisa guri nai naigina bo hai bo hai update rwkha, but o aro mukti soita kwtal wng tongkha. Hingke abo buphuru jani festival khaino saimanya, bubagrani yak twi ja festival khaino. Hingke abono guri nai tongo ta. Tai chang hansa park o khe borok bo kwrwi khe ba he da. Ham tongmani tabuk hamliya, accident thangkha, iko borok khegwi tongkha, accident thango train. Yango hwnkhe khe o jaga khe khum rok kaimani tongo, mane khum rok nadi oro golap khum rok thas thas oro khum torbai khe naithok wngnai teibo. Yo hai khe no, o hai khe chikon chikon omo hai khe rijak, oro nukhung nukhung chikon chikon thas thas khe. Hingke tabuk taisa park no update khai tongkha, taisa naithok ribo tonkha. Norok bo phainai phaidi, naina muchung khe ta. Leng tong, ang guri tongo tabuk, je naithok nukmano nokno phunukgano. I khum chikon chikon mang mang siko. Yang wani amtwi hai tong phaising phaimale jaga bo hai khe nukha, ang nokno kisa phunukgano mane pura bolong hai wng thangkha o. Pura nahari o wa rok pura kolok kolok mang thangbaikha, pura bolong hai wng thangbaikha. Are pura lama se kwrwi hai wng tongbaikha. Bai wng thangya nala waise haino. Lok belai logoi yang agi chikon chikon tongmano bo logoi thangbaikha ta. Ari ko bwskang rogo no nugui tongkha na. Mo pura lama se kwrwi hai wng thangkha. Pura lama kwrwi hai wng thangkha nari bai wng thangbaikha. Ke tang khaina cha mo kun khaina kwrwi. Mo oroni borok mono sap khaina nang tongo ta jaldi jaldi. Fast fast nari pura wasing rok mo yang phai tongbaikha. Abagwi thasing yang tongkha lama o jaga. Bolong hai sing bolong hai. Ma, ma, ma. Tei baikha. Emo rok lok thangbaikha ta. Ma, di phaimale kaingo jolpui rok tongo, amalai rok tongo, tai mwkhwi jesa chana hinwi thangmani engo. Khe kwrwi kha borok bo. Are, bai tongbaikha yango. Friends, ang o park no nugui guri naikha, tobo guri nai plus video rok khailiya. But yang digi o khe aswk kuno change kwrwi, mane hokjak rok, manwi rok thik khaijakliya, haino kwlaijak, besirbak sarokjakliya hai wngkha kha yang digi, mane yang kuna digi ta. Yang digi to sarokjak tongo, mane khaino tongo, kisa kisa kaham no clear no. But yang digi aswk clean kwrwi, yo hai ang nukha, hwnkhe o hai rok ta yang digi tang clean khaiya, yang digi rogo tongo, waying rok sokjaknai ko, ang nono phunukgano. Yang digi o tongo, kwbangma tongo do, o jaga chwrai rok thwngjaknai, kajaknai, waying rok bo tongo. But yang o clean si khailiya. O ayang ta kaisa ayang tamnai, ayang thamani, ayang last paithak digi to clean si khailiya, ta kaisa ni. O jaga rok nahadi. Omo agi aro tamo. Twi sampala da kheno bono. Iko o hai, o hai khumno tam hwn kisa. Sar twi sampala hwn bole hai da, o khumno. O dikhulo o borok aswk clean kwrwi ta. Ayang last step clean kwrwi. Yo bo hai wngkha. Tangwi abo ang saimaya. Tam sanai cha. Are khum naithok naithok almost. So, friends, nokno kaisa jaga kaham o ang tabuk phai sok paikha. Hinkhe o jaga nari khum aswk thas thas naithok naithok. Hinkhe o hai kormo colour tongo. O hai tongo hari o jaga aswk tabuk photo shoot rok onek thasai tongnai ta nai norok nainai view bwswk kaham wng tongkha o jaga o. Hinkhe o jaga aswk khum naithokjak bai khe ang bo naithokjak kha. Norok personal bo phai naiphaidi o jaga. Naiphai mano ta. Khumulwng park rok bwswk chal ba je gana rok khe to he da. Hinkhe oro thasa kha tabuk khum. Ari view bwswk thasai tongo oro. Photo shoot onek kaham wng tongkha o jaga. Norok phai naiphai mano. Naiphaina khe. Ani khum, niko kaima to kaikhe thas thas kheno tobo omorok tabuk rok bariya kho tamo direct December rogo bari sinai. Thas thas khe. Golap bo se kwbangma golap thas thas nari colour. Aske thas thas omo teibo bar bai khe teibo thas thas wngnai. Pura thas kwbangma. Khe nai di. Thas. Tabuk khe park bisingni nokhorwi phaikha iko, park bisingni ayang the video khaimaliya, direct cinematic chatai chaita nokhorwi phaikha, tabuk thangsinai direct ayang Dukmali thangna naiya. Friends, tabuk khe iko park ni phai oro kisa petrol pump o thok danani phaijak, tamni khe thok nango, ang thok dai haijakya, oi thok poche se dai chala nai phaima ta petrol pump o. Sumit, exam bahai khe sakare. Chwng ulmani khe ulman.